Pulena hambai belai wana masisa tini belai surprise suddenly seng 20 tarik je khana ni 20 tarik seng je central bai tagi jak khana seng joining program agot lara bini bono seng digital joining khana bagai seng tini kaisa sini habano seng kisa tini kop taklai muktomani khana bagai o jaga hotat kai suddenly sini tipra motha product kisuni je gunda mirok mafia rok tini hotat pai sini je asuk tonglai jaga seno jebabe phai torture khabikia jebe refill pakia jebe bu pakia sini bike rok nok rok jebe sabai kalangka belai wana masisa obo haingkai dunia kesang tonglak tamkai jodi borok ma haikai tungfai tongkai sengbo bad dongmangnai borni प्रतिबाद seng प्रतिरोध खाने bagai boni bagai ang koinai sini tiba hani joto je sini tipe worker jok joto reading de tamukai borok tini saljaya borok kungwa jagna sunu yakni tongka boni bagai seng tini kesang kesang sini khanan je seng program ni bagai je seng tini koksap nago je seng koksap tonglai mani sini tipen vice president bin nago seng phai je koksap tong jaga tini tipa mathan gunda rok mafia rok orni YTM ni president Prasanto Debrma tai kungwa jagani mandai maikor oni phai seng bongno identify khakia seng bongni bagai seng affair bokhainai boni bagai seng koinai sini je TPM ni leaders rok norok strong ri khani bagai joto leaders rok strong ri seng boni प्रतिरोध ma khainai tamkai tini jebabe sini bike sabai kalangka bike rok kisa footage khaidi belai video rok khaidi sini bike rok hari kungma sabai kalangka tanki rok pura mark barjar rok je tire rok tani kalangka borok belai wana masin jama haikai oma haikai jodi dofa nang tongkai product kisun saja mumbai jodi dofa no haikai debate khai tongkai product kisun saja ma jodi dofa no jodi bosai tongla khangkai tirba hawak kesang tonglak tep tungklanai boni bagai product kisun ang sanai nung stop khaide stop khayakai sing omani प्रतिरोध nanani bagai sing ready tongnai tai ready ngai hambai jotono.